Topa Jesu mihing in hong pianna kipanin ah hih biakbuk nasepnate kisam nawn lo lah kul nawn lo ahihnate tuni-in ah i phawk thak ding a, i theih thak ding ahi hi. Hello, vek keu in ah zingsang pha ci-in ah a thakin hong muak nuam masa ing ei. Tuni hih bang hun pha ngahsak biak Pasian min phat masa hang. Biak Pasian in minthanna le pahtawinate a tansa banah tang tawntung tawntung lai ta hen. Amen. In tuni February 19, 2026, tuni zingsang i nisim kha thaza dingin ah a thulu in ah bang hiam cih leh a gualzopa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun vek khempeuh in ah simkhawm ni maw. Johan a lian 2 a neu 19. Jesu in amaute kiangah, hih biakinnpi susia le uh cin, ni thum sungin ka lamkik ding hi, ci-in a dawng hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal kim a thakin thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah a tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. In tuni in ah i kikup nop thu in ah a gualzopa cih thulu ahi hi. Hih Topa Jesu leitungah mihing bangin ah hong pianna, mihing bangin ah hong paina, bek tham loin ah singlamteh tungah hong sihna cihte pen leitung piancil a kipan Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasiante in ah thumgawm Pasian in ah hih hotkhiatna geelna a na geel kholhsa uh ahi hi. Mihing a bawl uh a kipanin ah a zenzenin mihingte mawhna hong kia uh ahih leh eite in bangci bangin ah hotkhiatna, amaute hih mawhna panin ah honkhia ding cih geelna om khin hi a, tua a geelna om khinna tungtawnin mihingte, nu masa pa masate mawhna hong kiat uh a kipanin ah hih geelna nasepna hong semkhia uh ahi hi. In Topa Jesu mihing a hong pai in ah singlamteh tungah hong sihna pen leitung piancil pana hotkhiatna geelna a semkhia taktak, a hotkhiatna a kawng thephaw ci dih a ahi hi. In tua ma in hih hotkhiatna geelna pen Adam le Eva mawhna hong kiat a kipan Pa Pasian in ah amaute i zumna dainate a tuamna dingin tuuno i vun tawh amaute na tuam hi. Bek tham loin Topa Jesu limcing ahi Abel i biakpiakna tuuno, bek tham loin ah Moses hun hong tun ciangin ah biakbuk Pa Pasian in ah na lamsak in ah tua biakbuk sungah tuuno ahi zongin gansi tawh kithoih in ah tua gansi tungtawnin ah amaute in siampi liante in ah mawh thoihna, mawh maina ngetna siampi liante in ah Mosi tung panin ah kizom toto in ah hih mawh thoihna nasepna hong sem toto hi. Hih mawh thoih nasepna tuuno go in ah tuuno sisan tawh hih biakbuk sungah lut in ah mawhna thoihna cihte in ah Topa Jesu ni khat ni teitei ciangin singlamteh tungah hong kithat ding a, ama sisan tawh mawh thoihna kinei ding hi cih a limla ahi hi. Moses hun a kipanin ah hih mawh thoihna hong kisem toto, kisem toto in ah, ahi zongin ah Topa Jesu mihing in ah hong piang in ah, mihing in ah leitungah hong pai khit ciangin ah amah mah singlamteh tungah kithat in ah ama sisante kiluangsak in ah amah a kigawh khit ciangin ama i sih ni-in biakinn sunga om kalaka pen a khung panin ah a taw dong kibalkek in ah kikek in ah om hi. Hih in bang a gen nuam a hiam cih leh hih Moses a hun a kipan ahi zongin leitung piancil a kipan Topa Jesu limcing ahi biakbuk nasepna tuuno gawhnate ahi zongin hih biakbuk nasepna Moses hun a biakbuk nasepna cihte tuate in Topa Jesu hong pai a kipanin ah kitangsam nawn lo, kul nawn lo hi cih a gen nuam ahi hi. Topa Jesu mihing in hong pian a kipanin ah hih biakbuk nasepnate kisam nawn lo lah kul nawn lo ahihnate tuni-in ah i phawk thak ding a, i theih thak ding ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu pen hih hotkhiatna i geelna a semkhia taktak, a taktak hong pai ta ahi hi. Hih biakbukte pen a limcing, Topa Jesu ni khat ni teitei ciangin ah hong pai ding hi cih limcing hi a, Topa Jesu ahih leh tua biakbuk sunga na kisem tuuno kigawhna, tuuno sisan tawh a kizangte i taktak ahi hi. Tu-in ah Topa Jesu hong sih khit nungsangin ah tuuno tangin ah a taktak Topa Jesu hong si khin a, tuuno si gansi tangin ah Topa Jesu hong kibok khin bek tham loin ah tu-in ah siampi lian a limcing ahi siampi liante kisam nawn loin siampi lian penpa taktak ahi Topa Jesu taktak in ah Pa kiangah eite adin siampi lian hong sepsak in ah eite adin mawhna hong thumsak ta ahi hi. Tu-in ah eite in siampi cihte, tuuno cihte, tuuno sisan cihte, gan sisan cihte kisam nawn lo in ah, Topa Jesu amah amah ngiat tuuno in hong kizangin, ama si mah ngiat hong kizangin ah, amah amah siampi lian pen in ah tuni in ah vantung biakbuk ah eite adin hong kizang ahih manin ah, eite in leitung biakbuk kisam nawn in ah Pa kiangah direct in ah mawh i thum thei ahi hi. In eite i hamphatna mahmah tua hi. In tua mah bangin ah Pa Pasian in hih leitung zaletnate, thunetnate susia in ah tuate tungah gualzawhna a mipite muh in ah singlamteh tungah lakkhia khin ta ahih manin ah Pa Pasian tungah i lungdam mahmahna thu ahi hi. In tua ahih manin tuni in i theih thak ding, i phawk behbeh ding, i ciapteh tawntung dingin ah hih leitung biakbukte kisam nawn in ah Pa Pasian in eite adin mawh hong thumsak hi. Eite in ah direct in ah eite eimau le eimau in Pa Pasian tungah mawhna thum thei hi hang. Tua ahih manin i nisim mawhnate tuni in ah biak Pasian Topa Jesu tungah thum in hi lehang amah in ah mawhmaina hong pia ding hi cih a kiphawk thaksak nuam hi hang. In tua ahih manin a gualzo pa Topa, sihna nangawn gualzo in ah vantungah siampi lian pen pa a sem Topa tungah i mawhnate pholak in ah i mawhnate thum in ah hi lehang mawhmaina ngah ding hi hang ci-in ah tuni in ah a kiphawk thaksak kikkik hi hang ei. I vek khempeuh in ah biak Pasian in a thak in ah mawhmaina nuntakna thak hong piasuk ta hen. Amen.